Sabi kaso salming ko iyon na ito pala nagpuruti pa. Maisog so timplada kan pulbong na bakal ko. Garo na kita imbal sa mano. Iyon na tabi kan Jerome, okay na ang laban. Ayun na nga. Diyos marhay na hapon sa Tuya Agabos. Kami po minapaabot na naman nin pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabayan laom na yaon na kita Gabos sa ligtas na sitwasyon asin igwanin marhay na resulta sumaghapon tang paghinguha, pagtrabaho, pagresolver kan mga problema sa paagikan sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Kami po minaimbitar mag-iriba-iba kita sa alas 5 nin hapon, ano manan sa indong pinagibo lalong-lalo na. So nagmimerienda asin naghanda na kan pamanggihan, iriba-iba lamang kita sa paagikan pagbutwa. Kan informasyon sa luwas, katuwang ang News Team and Mega Force Patrol. Si Pading Jimmy nasalitaan sa muyang chief reporter dyan sa luwas. Kasabay si kumpadreng Al Armario sin kumpareng Jomar Bien with Ans Galero and Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata an samuyang mobil, an samuyang piloto an mata sa kalsada. June Napoli sa technical control. Mantang yaon man dyan si Jerome Nico Martinez sa broadcast me sa internet worldwide. Katabang dyan sa PA si Sia Leron. Sa newsroom nagmamonitor asin nagsusurumada. Tarabang taba ng inot dyan nagdidirihir si News Director Mardela, si Angel na Mustaza asin Jen Matthew Balyaran. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. Available po. Ining simanang ini. Ha! Iyan kon kaya nindong sawuon. Happy Valentine's Day. Kamong mga kon tandaan nindo. Ini ang petsadang dapat maging maikmat kamo. Kamong may mga jowa ha. Buda may mga mister. Ini ang petsada na dapat nindong istudyaran. An hiro-hiro. Kan sa indong partner. Ano? Ta sa petsa 14 sigurado yan. Yaon yan sa Indo. Sige. Diretso na kita kan programa Igwang Istorya mo na dyan sa luwas isihon tadaw. May darang informasyon na sa muyang chief reporter. Chief Jim, kumpadre, good afternoon. Yes, salamat pa di sa mga dagdag niya itong bareta. Tapos na ang presentasyon kan Area Development Team 3 sa pamamayon ni Mayor Jorem Arcangel Canobiliar kung saan ang planong tourism hub. Big presenter ng inot kay Mayor Nando Gonzales, digdi sa Ligaw, bilang iyoan poturong plano na maging sentro kan tourism circuit. Pati kay Gobernador Atty. Grix Lagman, parehas positibo ang response kan duang opisyal, suportado ang lakdang na ini kan ADT3. Sa ngunyan, next move, pasiring na kay DOT Regional Director Herbie Aguas. Kung saan ang resulta, kan pakipag-meeting kan ADT officials, kay Mayor Nando Gonzales, kay Gobernador Lagman, iyoan isasabay na sa isosumiter na mga papeles o report, kung saan ang final say kini, kung mangyayari o dae, kung susuportaran o dae kan DOT,
pag-abot sa promotion asin pag-source out nin pondo, maisihan ini sa pinal na pagpresentar sa DOT Regional Director. Oras na approve uyunan ini kan DOT digdi sa Region 5 nalakdang kaining ADT luway-luway na ang pag-establisher kan na lugar ang target na maging sentro hibaba kan kawa-kawa tabi paday kan ligaw. Gabos na detalyes, informasyon may kinaraman sa mga tourism sites kan 3rd district. Halimbawa Tagaluwas, taga-ibang lugar ka, mapasiring ka mo na digdi sa tourism office, information center, igwang mga informasyon kang maaisihan, sumapa, sa lugar, sa istorya, and di ba patabi pa de. At talagang pinaghihinguhan ni Alcalde Joe Remano na maisko sa riyang before his term ends, ha? Ugun mo andi natapos na su presentasyon kay Alcalde Itay Nando. Tapos na. Buda kay Gobernador Grex. O daining masyadong revisions. Inuyunan su plano nakapalaman duman sa kwan sa pag-aadal over. Ba, magayon andi. Sige. Anong kwan na lang duman sa naisiyan ko. So yung mga dati ng aram midbid na ng mga tourism, existido na mga tourism sites, digdi, ipipadagdag sa mga bago na discovery na mga tourist destinations. Iyo, parang updating na yan, ha? Updated na. Yes, pagkatapos, isusumiter na kay Director RB. Iyon na yan ang final. Pagigibo na sa final na isusumiter, ipapahiling, ipipresentar sa DOT Regional Director. Yan, magayon ano. Now, ano sabi kan, nalingawan ko lang so budgetary requirement kayan Chief Jimmy. May naunambitan lamang si Alcalde Joe Rem kung gurano ang ideya ninda na ma-download lamang na fundo halay sa gobyerno nasyonal in order for it to become operational yan na planong iyan ngapit na mga taon. Yan na yan paghururunan gayud sa Intrican Regional Director. Ang importante, identified na sa target site. Iyo. Yan. So, bubugtakan kan mga opisina. Iguang mga oportunidad natural ini. Na tourism hub na ini. Iyo. Primero, sa trabaho. Roger. Na normalmente, ma-train sigurado diginin mga tourist guides. Natural lang kakambal ka ni kuniguananin mga nagbibirisita digde, turista, negosyo. Iyo. Yaon sa mga kaunan, pasalubong center. Yes. Natural kasarabay na digdi mga opisina, may mga opisina simpre yan digdi. So mga simpleng mga parapadyak, tricycle drivers, may mga malunad sa inyo. Halimbawa ngayon naglunad sa bus, gusto man maglakaw-lakaw, may kuan sa sentro kan liga, o di ma-tricycle na sa ngayon, maglunad sa tricycle o kaya padyak, mag-experience siya ngayon digdi. Iyon ang pinaghahanap kan turistas na hali sa ibang nasyon. Yung wala ta sa inda dakol ng locomotives duman mga high-tech sa inda. High-tech nun, yan ang pinagbabalikan kan. So experience talaga na closest to nature. Yan. Correct. Pagkatapos, presentably man ining target nindang lugar. Sa ibaba, sa dayko sa naaram idigdig, an eksaktong lokasyon. Basta digdi sa ibaba kan, kawa-kawa. Okay, sige. Yan tabi pa de. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy, sa initial na informasyon. So, again, keep up the good work yan na area development team kan Tercer Distrito nin Albay, headed by Alcalde Jorem Arcangel kan Jovellar. Sana I for one daiyan ko kontrahon kan direktor kan Departamento de Turismo si dati man na alkalde yan aram niya ang paghinguha kan local chief executives, now Director RB Aguas kan Departamento de Turismo Bicol. Isi niya ang kumbaga paghinguha kan ama nin sarong munisipyo, lalong-lalo na ang manunungod sa pagpaasenso nin turismo sa ngunyan, tas siya ang Department of Tourism Chief sa Bicol.
Kaya dakulaon ang pagtuwod ko na it would be an easy trip dyan sa Department of Tourism pag abot kan Area Development Team proposal na yan na pinagbilog kan ADT 3. Magsala, igwaning revisions yan dyan para mas mapakaray pa, madagdagan yan. Pero dire-diretso yan tabi with the help and ang Department of Tourism mo yan, dating alkalde, easy niya ang need tanganing ma-boost ang economy through tourism kan sarong munisipyo asin kan sarong lokal na gobyerno. Kaya dayan ning masyadong problema dyan sa Department of Tourism. For sure, pag abot ka yan kan Area Development 3 proposal na yan sa tourism hub dyan sa 3rd District. Si Department of Tourism Regional Director RB talagang grabe bagan esfuersos kaini sa pagpromoter nin turismo digdi sa Bicol. Now, this effort kan Area Development 3 sigurado yan na maapresar asin magkakaigwanin corresponding response hali sa Department of Tourism ta maray nga ni ta nag-effort ang mga lokal na gobyerno. Kaya day iyan tabi mapapadaihan dyan sa Department of Tourism. For sure yan tabi. Alas 4:17, kumpadreng Al, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Pade. Mas lalong naghigpit ngunyan. Alas 3 pasana. Yao na. Ana mga pulis sa pag-checkpoint. Digdi sa Sipak 4, Kana Taysan, sa indang regular na pag-check sa mga motorista. Dahil susog sa intelligence report, may mga allegedly, may mga nakakalusot na naman na mga illegal na transaksyon, siringkan shabu, na dakol na naman ang nakakabakal, allegedly nin supply sa ibang barangay digdi sa southern part kan Legazpi. Buwelo na naman, kumpadre. Buwelo na naman ta namamalisyahan kung kan panahon kuminalma aniro-ero kan mga naging drug surrenderies baga kay ito. Ingon niya, so nagkapira, reparo na naman ang mga hero-hero Iyo, na nagbabalik sa dating gawi. minakusog ang buot kan kumpadreng Alta, ang panalmingan ninda, so kalaban nindang numero 1 ka ito, iyon ang pigpupursigir mo niyan kan International Criminal Court. Correct. Oo. Tabi pa de. Nakakuasindang kakampi sa ining mga drug user, drug pusher, mga drug lords, nakakuasindang kakampi sa International Criminal Court. Totoo yan, kaya paano ta barangay, mapupuho ang drogang iyan? Yung ani, kaya sa mga barangay, ngunyan, reparo talaga ang hero. Dati kan mga kuminaral mana sa drugs, ngunyan, ibaho na naman ang mga ero-ero pa de. Kung aktibuho na naman. Oo, lalo pag nagpapakainom na baga. Iyo. Reparohon man. Ang normal na nakainom, kiserbesa sana. Iyo. Kaysa sa may karga. Oho. Reparong marayan, dyan bagabot sa barangay. Pero kaya na problema ngayon pa de, ang mas matindi pa, may mga informasyon pang na kuha kitang feedback na digit din naman. So, ibang kontraktor na nagpupuo ng magpatrabaho at mga patinampo digdi sa southern part ng Legazpi. Ang sabi, babalo na naman na suratan. May paabot na. Dyan sa Kamubuldan. May paabot notisya na. O paano susamo? O kaya sa mga heavy equipment, pasiguro na baka kung may sulo naman. O, kaya yun yan ang nagkapira sa mga monitor man yan kan mga autoridad. Kaya na malisyan mo yan ba de? Maski sa ina barangay, talagtag talaga ang mga pulis, and yun na nga nini, yaon aktibo ang checkpoint, pero ang reparo man kang publiko, ang checkpoint, aldaw sa napigigibo. Iyo. Dapat banggi man daw gibuhon, ang katotohanan talaga, naglulusot yan ang mga bad elements pagkabanggi. Nag-aadal man iyan na mal-elementos kan sosyudad, kan hiro kan otoridad. Correct. Kuno arin sin na makatsimpo, iyo man an sa indaman. Oo,
lalo pag maagahon, maaga. Mm. Yan dyan ang mga operation ka yan. Ang problema, tayo naman so checkpoint, kaya po rin naman ginaray. Mhm. Gari, masana nag-anapod ka, nag-insurrectos. Iyo. Sa mga kawat na bagay ito. Oho. Paburukod-burukod. Pagdayaan nagalaban, malusot. Arag masana kaan. Roger. Ayan, tabi pa na informasyon pa di Southern Part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Al. Sa istorya, hali dyan sa luwas. Iyon na bagan yun. So, pinagasabi ta na ining operasyon kan droga, mabulta yan, bungkaras, doble, triple pa na operasyon tananata. Nakakakwa sinaning bentahe because ang kakampi ninda is International Criminal Court tananata. So dating presidente ta si Digong na Duterte, iunang ngunyan ang pinagsususog kan International Criminal Court during the pinagpapading bago nini during the kan panahon kan mag-imag kunyan siya mag-imponer siya kan drug war. Kaya sa mga otoridad ngunyan maduwa-duwa na mag-aplikar nin maringgis na puwersa kontra sa droga, nahihilig nila na pag ika nagi kang agresibo kontra sa droga, mag-impunir ka nin drug war, ang International Criminal Court ang poporsigiron sa otoridad bako man na sa mga sindikato nin droga. O sisay ngunyan ang may bentahe sa sindikato kan droga. Kaya nagpaparakpakan ngunyan. Uyan buweloan ngunyan tabi. O kamo dyan na nagdadarangog ngunyan. Pwera sabi na nga ni, pwera maging biktima ang kapartidaryos kan droga. Tao yan na, yao na sa sosyedad. Nagbueltada na sa kalye ang droga. Tananata, talamatam na ngunyan ang otoridad na maggamit nin sistema na yaon ang full force kan gobyerno tanganing pilpilon ang drogang iyan tamay panalmingan sila tapag gumibo ka kaan papanimbagong ka kang International Criminal Court to the benefit kan drug syndicate. Bako iyan tabi ang nangyayari ngunyan. Kaito, grabe ang sa tuyang reklamo. Ano ang Duterte gigaradan ng mga puser ng laban ngaya. Mga puser ngayang gigadan. Igo baga kaitong nagkagaradan man na alkalde. Drug lord. Pati sa presuhan baga, ginadan, nagadan. So dahil kaito natitingkog sa halawig na panahon na mansyon nin mga darakulang politiko na pinagtutubudan na inbulto sa droga dahil na-raid. Renade baga ito kan gobyerno using all the powers and the machineries legal and itong police power kan gobyerno. Talagang matindi so kung ito desididong rumpagunan droga na pero daikinaya tananata nakagamot na nakaugat ng maray ang pundasyon makusugunin maray dahil na basta-basta pwedeng matumba nagpahingalo sana. Ngunyan tao yan na bareta so International Criminal Court pinagsususog na sudati ang presidente na nakilabang kaito sa droga sisay ang maparakpak ngunyan so mga sindikato ni droga sige yan tananata makakabuelo sinda nata so mga simpleng tauhan otoridad maduwa-duwa na gamit man in puwersa kontra sa illegal na droga so dating presidente nga ni gustong ikarsel na por dahil sa drug war ano man ining mga ordinaryong otoridad sisay man ang madepensa sa inda tabi yan medyo masalimo utangon niya na sitwasyon. Kaya yan ang droga. Matindi na naman tabi. Ang sa kuyang telepono numero 0942-670-1195 sa Smart. That's sa Smart 0942-670-1195. And sa Globe, 09660
0917301115. Good afternoon. Uy, may listener tayo may nag-text, tabi si 6378 marahay na hapon Sir Pio, nagadangog pa kami sa imo. Buhay ang radyo sa programs mo. Wow. Salamat tabi sa induman na pagtiwala digdi sa programang Bicol Target. Ngunya na hapon. Sige, yan. Taod-taod ni ba tama time check muna kita, oras Pilipinas, it's 4:27. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Ram 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor. Pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaipuhan nin sunshine, pero habo nin sunburn? Farex Divet 800. Maski daing naiinitan, may sunshine. Farex Divet 800, the sunshine vitamin. Ang vitamin D ng Farex. Cholecalciferol is the generic name of Divet 800. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Oh.
trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much sa June. Buwelta na kita sa programa ngunyan pong hapon Bicol Target. Iyan, kung may time kamo mga paraan tabay kung taan na ano, pero taod-taod ta mag-orostora kita kan.
maghiling ko ta na ning television ha sa mga hearing duman sa Senado. Taod-taod ta isplikar ta po tabi yan muna. Tamay mga reports pa kita dyan sa luwas. Dire-diretso kita sa programa Bicol Target. Nasa linya si Joshua. Joshua, go ahead. Yes, Sir Pio, good afternoon. Good afternoon sa mga paraantabay sa dagdag niya tong Bareta kumpirmado asin laos na ang pagpasyar digdi sa Legazpi City sa masunod na semana ni Commission on Election o COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kumpirmado ni Sir Pio ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa kung saan ang purpose kan pagbisita kan nasabi ng opisyal, iyo ang tangani ng personal mismong panginutan ang launching digdi sa Bicol Region sa ining Special Satellite and Register Anywhere Program o pigapod na SARAP. Saro ining proyekto kan na COMELEC kung saan nakikipag-partner sa mga mall asin na digdi naman sa sarong universidad tangani ng mas maging malawak ang makikater para duman sa mga residente na nagmamabot nakapag-parehistro bilang botante in preparasyon para sa 2025 national and local election. Nakatalaan ang launching kanasabi ng aktibidad next week pitch 19 kaining Pebrero dyan sa Bicol University o BU College of Engineering Gymnasium na kung saan pinag-andaman ining papartisiparan kan mga residente sa manlain-lain na munisipyo asin syudad digdi sa probinsya kan na Albay. Kung kaya saro ini sa pinagtakasaributan ngunyan kan na COMELEC Bicol kung saan mapaabot mismo ng mensahe si COMELEC Chairman George Erwin Garcia para sa nasabi ng launching kan na programa. Nakatalaan mo lang maghampang sa mga miyembros kan na media para sa sarong press conference next week. Yamantan si Pio, dagdag pang istorya, halik sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya halik dyan sa Commission on Elections Bicol. Yan magayong kataan na kung may panahon sa tuya mga parahinan nyo ade asin kon igama sa ng cable kadaklan ngunyan baga mayuriya may cable TV na mag-antabay kita duman sa pinagigibong hearing kang Senado manunungod po sa ining pag salida kan nagakapirang probisyon kan konstitusyon lalong-lalo na manungod duman sa economic provisions. Takasubago, pagkatapos kang programa, may pinag-asikaso kita, inabot pa niya to suporsyon kan hearing ni Senate Committee Chairman Sonny Angara sa Constitutional Revisions. Senador Sonny Angara. Diyan po sa hearing, makakaukod kita nin marhay, mabubukasan an sa tuyang isip, taan nagataram diyan sa mga eksperto. Yan. Dakul duman na resource persons, mga midbid sa lado kan konstitusyon, saro duman kababayan ta si Attorney George Sarmiento. Kung sa tuya tamaan sa tong pagrurumdom, maray na hapon palang tabi, amigong King Reginaldo. Yan. Kung tamaan sa tuyang pagrurumdom, ining si Attorney George Sarmiento, iyo yata ini susaro man sa naging chairman o kaya naging miyembro man kan Commission on Elections Manila. Naging chairman ata to Dahil ko lang, pardon my ignorance o kung salaan sa kuyang pagrubdob. Pero basta nagarin naging halangkaw ining official kan COMELEC. And yaon duman, iba pa, yaon si dating Justice Carpio. Saro sa well-learned man, pag-abot sa lado kan konstitusyon, Justice Carpio. And igwang mga foreigners duman, pagkatapos igwa kitang mga nagkahirling duman na nagpartisipar na daita miribid tabakong politiko, bakong ekonomistas na tanyag ang ngaran, kundi mga matitindi pala na economic lawyers
advisor sa ibang mga lugar na Pilipino, advisor sa manlain-lain na nasyones manungod sa ekonomiya asin konstitusyon. Yan. Ngunyan tabi, duman sa pagdadangog ta, so Senado baga, igwa maning move ka ini, ta mismong si Senate President Juan Miguel Zubiri ang nag-file kang resolusyon na tukaro na iyan na pagsalida kan provisiones ekonomiko kan konstitusyon. Pagkatapos itong resolution of both houses number 6, gustong sabihin kang resolution of both houses number 6, resolution kan lower house, mga kongresistas, and Senado, na matukar kan manugod na nga iyan sa constitutional revisions nagakapirang provisiones. Pinataramduman tabi itong mga eksperto nagdangog in a civilized way daing political interjection, purely economic ang hururon tabi ang konstitusyon. Diyan makakaukod kita. And sana ma-open up ang isip niya to. Taduman, pasimpleng tana sa na itong sa mga resource person pinataram, buwelo, pinagdadangog kan komite, cold as cucumber. Anong gustong sabihin kan cold as cucumber? Daing pigpapanigan. Open ang apresyasyon kan gabos. Duman sa hururon, talagang nagluwas na igwa nga ni dumaning sarong constitutional expert na lingawang kulang sungaran. By the way, natatapig i-encourage ko mo na magdangog kan full coverage nata. Diyan sa full coverage, bilog ang istorya. Not unlike kung mahiling ta sana o madadangog ta sa bareta sa ABS, sa Kapamilya Channel, sa A to Z, sa GMA, sa Dakol, TV5 Dakol. Ang mahihiling ta sana diyan sa mga bareta ang pagkabanggi, porsyon sana kan mga tinaram na dipisil baga kung madesisyon sana kita kung porsyon sana ang sa tuyang madadangog. Ikumpara niya to kung nasubaybayan ta so bilog na proceedings, diyan makakaukod kita kan inputs na daipo nin twist an istorya. Tadyan sa bareta kung ano ang bias kan editor, kung ano ang bias kan istasyon, ikakat sa nanin dito sa mga tinaram duman sa hearing kan resource persons o kan mga senador, ikakat sa na ito, susog sa indang gustong madangog niya to o bada mahiling. Kaya duman paminsan, nasa sala an opinion na namomold kan publiko. Not unlike kung madadangog niya to, asin mahiling ang full text kan proceedings, ibang-iba paminsan sa baretang nahihiling ta. That's the danger pag arog ka na nangyayari. Malilid kita sa sala na desisyon asin konklusyon. Now, duman sa hururon, nagbalikan ta na sa hururon kasubago, in a civilized intellectual manner, nagluwas na rumdum nindo supig istorya ko sa Indo kayto na ining konstitusyon tang 1987 was the product of political emotion. Panahon ka ito kan mga Aquino na grabe sudagit baga sa diktatoryang Marcos ka ito. Kaya nagburugtak dumaning probisyon to make sure na dai na makabulta so dating sistema na inadaptar ka ito kan mga Marcoses na susog na ining konstitusyon ini, susog na ka ito sa kagustuhan kan mga kaalyado asin administrasyon Aquino. Saro sa mga na-i-insert dyan, yun na nga nining economic provision na suminarado kan pintuan kang Pilipinas sa pag-akseptar nin investor na dayuhan. Taka ito baga, halangkaw so emosyon kan tao dapat Pilipino ang magpasenso kang Pilipinas, kayang-kaya ta.
Taka ito may mga kronis si Marcos, iguanin mga kakutsaba, mga investor na hali sa ibang nasyon. Iyon nagdidikta sa Pilipinas. Yan. Kita na ngaya. Dapat ang mga korporasyonista sa mga serbisyos na manlain-lain dapat Pilipino sana ang magkapital. Bagaman may maglaog ngaya, may maglaog na kapital, diit sana. Isa kata, halangkaw ka ito sa emosyon kan tawo politically, inaprobaran ito na konstitusyon na ito. Now, data sabot na pagdalagan kan panahon, nagbabago ang international trade, nagbabago ang international relations kan manlain-lain na nasyon ay sa kinaaban with the advancement of technology, economy, gabos-gabos. So, konstitusyon na ginibot ha, iyon ang pinakaluma. Yan. Pinakasaradong ekonomiya ang Pilipinas. Dinaog na nga ni kita kan Thailand, kan Vietnam, kan Cambodia, kan Singapore, lalo na kan Japan, kan Korea. Ang mga nasyones na open an sa indang ekonomiya, mag-invest ka mo digdi. Diyan nga ni baga sa China, an investment diyan, di mga factory yan na an investor, mga taga-US. Sa Singapore, sa Hong Kong, yan. Iyo ito ang gustong bagon mo niyan. And iyan ang findings na nagluwas hali mismo sa mga eksperto na nag-adal kan konstitusyon kan Republika kan Pilipinas mo yan. Antara mo duman, itong medyo medyo kurukalbo na nga ni na kunya na resource person, ini ngayon pinaka-defektibong konstitusyon insofar as economic is concerned o economy is concerned. Kaipuhan ta na ngayon ini, pero ang sa kuya ngayong question digdi is inuton ngo na so kunyan so problema ta sa Pilipinas kunyan sa unemployment or what, and kung mapupwede ngayon sa 2028 na ini i-insert na plebisito yan, iyon so sa iyang kunyan duman sa iyang question na lingaw kalong sungaran iyo po yan ang sabi no, maski itong may mga kababayan palang kita yun na talagang economic think tank and politically sabi na nga ni learned na gunmuan kumpalansinda advisor sa ibang nasyon manungod sa ekonomiya asin konstitusyon, mga resource person duman kinumpara so sa tuyang konstitusyon buda so sa tuyang ekonomiya sa ibang nasyon na pinag-advise ninda, harayo na kitang marhay. Iyan tabi. And dahil lamang duman nagluwas na ano pa man na political provisions. Kaya sana kung nagdadango, so mga nagdadango dyan, kung igwang mga hearing sa Senado, dangogon niya to yan in full text. Tadyan makakaukod talaga kita nin marhay. And matatabangan kita na makapag-desisyonin tama. Ano po? Sige, sa upang report si Compadreng Jomar nasa linya. Pading Jomar, good afternoon. Thanks for waiting. Salamat pa din, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Man-made forest ang plano namok na on digdi sa siyudad kan Tabaco kang Senro o kan City Environment and Natural Resources Officer. Ini ani pinahayag mismo ni Senro Reynold Martires sa pagsasabi na kaya niya pirming ipinagtutukdo kung may mga tree planting activities ang lokal na gobyerno, iyo ang Barangay San Vicente. Dahil ta pagpangaturugan niya na magkaigwanin man-made forest na sabing lugar. Sinabi ni Martires na 17 hektaryas ang pagsadiri kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa naunambitan na lugar, asin 2 man sa ng hektarya ang na-utilize na digdi, kaya ang natatada gusto niya na magiining forest na tinarnuman sana kan mga empleyado kan lokal na gobyerno na sa pagabot kang mga panahon marurumduman na ang maiwaso na kadlagan na ini iyuan gibo o proyekto programa kan mga empleyados kan lokal na gobyerno magigirumduman na sa petsa 14 o Valentine's Day iyon deklaradong Arbor Day o Tree Planting Day kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Asin ang Senro iyon minadesignar kung saan dapat ibuhon ang tree planting activities na halos sa mga nakalis na taon ang San Vicente na ang pinagdidesignar ni Mr. Martires. Roger.
part na San Vicente, gusto ko ito mag-ipo na 17 hectares po ito. Gusto ko mag-ipo ito na man-made forest. Ang pag-utilize nila duman, 2 hectares. So magayon doon po pagabot kita na niray na kita, may nawalat dilig sa man-made forest pa ako. Ayun man. Si Mr. Reynold Martires. Yan ang report. Jomar Bian, DCGV. Thank you so much sa kumpadreng Jomar, kasabay si Sir Raymond Martirez dyan sa Tabaco LGU. Uy, thank you so much sigli sa nag-text mas sa tuya sa programa ha. Salamat pong maray. Eto, good day Pio. Rene Sarmiento po, hindi George Sarmiento. Magtugang po sina. Si Rene, miyembro po kan CONCOM. KGX Comelec Commissioner. Yun. Anagom ni Rene, mayor ngunyan sa San Narciso, Zambales. Sila Rain Abad Sarmiento na ang mother taga San Jacinto, Masbate. Yo, mga taga Catanduanes po ini paano Sara George and Rene Sarmiento. Yan. Basta yaon duman nahiling ko. Si Rene yata yun o si George. Kunyan duman. Saro sa mga resource persons, eksperto sa ley, konstitusyon, gabos, tabi. Yan, si Rene Sarmiento po, hindi George, magtugang po sinda iyo. And naging commissioner kan COMELEC, miyembro kan CONCOM, KGX COMELEC commissioner. Constitutional Commission ka ito and ex-COMELEC commissioner. Yan, si Rene Sarmiento. Yan. Salamat pong maray. Ining nag-text si ang last 3 digits niya is 058. Thank you so much po sa input tabi. Salamat nin marha. Yan po ha. Dahil ko lang isip kuno ari naman so masunod pang pagdadangog komite kang Senado. Usually yan nagpupuon mga 9:30 or 9 or 10 at most. Iabot tapaman pagkatapos kang programa so proceedings. Magayon na maghiling po kayan in full. Ang nakakahiling niya itong bareta baga sa TV, ikikat na lang yan eh. Kung ipapahiling maninda ito, bilog dahil man kaya at sa sarong oras may kabang na presentasyon ng bareta. Ikikat na sana yan. The problem is, kung ano sa nasunahiling na porsyon, duman sa na ma-base ning konklusyon, so tawo na nakahiling kang bareta. Na kung bibilugon niya to so hearing, ibang-iba most of the time sa kung ano ang naging konklusyon niya to based duman sa nahiling ta sa ng news. That's the problem paminsan. And dyan minagana paminsan ang mga propaganda doctors. Yan. Dyan minagana ta nasasala paminsan sala ang opinion kan publiko based on information na kulang sa datos na nadangog o nahiling sa bareta. Pwede na kita, John? Sige. Sa pangarang kambilog na Fersa, salamat po kan sa indong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay.